Wo wo. Oo aya mama. Mm-mm. Do tu gweto kono agweta kumeno pingo? Oya. Wo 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 eni mera anga? Aculo pi cupa acel i onya ab lita. Mani dong an atiyo ame oyot. Eni mere rom abil. Min anga ma menyo man ma kwiya pimo kono ni? Eni dong layab namo kudo, eni laloo nam aye dong. Kono ni lacoyi we, no pe aluto wu ceke. Arii dwe madwong ma pe aneno kono. Ci tutona kono ni tic calo lac apuci, enne calo inywange marac. Iwacci ngo? An? Nen kong yege yege dano eni. Lawuni. Anga? An? In aye weko giyeti kumeno? Hum, ka an pe timme. An gira aworo pwonye ki woro. Pe amito ladit mo ongec lai koma. In itwono konge. Nena kong laming-ngi. Ka an? Cwak wayi marac. Ka in ci itimo ngo? Me rac-ci kong ma ka itimo ni oo. Tino mwome ki ngwec me laro kakanne. Myero ipwo ni kong owiro wanga. Oweko pe atye niang i komi maber. Cit icipik kong ka pe mito alye dano kombeddi. Koni.